Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee ran ni malä kä nath diaal kɔn ti liŋ kɛ ruac ni gua̱a̱th mɛ kä Nuer Online TV channel. Bia kɛ mal kɛ nhiam, dee ner yɛn ɣöö mi puɔl pa̱nykun kä ca mi gɔaa, tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö lɛ yɛ ruac ni lɛ yɛn ka gur gua̱a̱th mɛ tin kɔn a la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan kiɛ guäth tin kɔn tin ti Nuäär ti kɛ thi̱n. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, banɛ ruac kɛ kui̱ SPLM-IO Kitgwang faction. Banɛ mɛn daanɛ lɛr rɔɔdɛ, banɛ jɛ jek rɛy lɛr kɛnɛ mɛ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ban tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛn tämɛ rɛy Nuääri ɛn ɣöö wä naadi kiɛ ŋum lɛr rɔɔdɛ banɛ kɛ nyɔk kɛ mi thiep kɔn kɛ bä. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, nhɔakä jɛn ɣöö ji̱n dee subscribe, kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th daanɛ ti thi̱n. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee notification bell dee jɛ tuany. Ɛ nyɔk go̱o̱rɛ jɛ bɛ ɛn ɣöö ji̱n dee car dee jɛ a thop i̱ kɛ kɔr kä mi ci lɛr ci jɛ liŋ. Ɛnɔ, nɛmɛ dee ram mi gɔaa kɛ ta̱a̱ daanɛ go̱o̱r kɔn ɣöö dee kɔn ti̱ti̱ dee kɔn kɛ liŋ kɛ jɛ. Banɛ mɛn daanɛ lɛr rɔɔdɛ kä jɛn lɛr ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛ nhiam, kɛn kɔn wä kä mɛn banɛ ruac thi̱n kɛ kui̱ SPLM-IO Kitgwang faction ëë daanɛ ci jiɛɛn kä SPLM-IO tëë mi go̱o̱r nɔ bä tiɛm yɛ. Ɛ lat nɛmɛ mi go̱o̱rɛ bä lar yɛ mɛ dee nööŋ jɛ yɛ la news bäni kɛ nhiam dɔ̱ŋ dee jɛ lat kɛ jɔwdɛ dɔ̱diɛn. But go̱o̱rɛ jɛ nɔ bä jɛ tiɛm yɛ tämɛ kɛn kɔn wä rɛy lɛr kɛnɛ mɛ. Ŋäc kɔn nɔ la ji̱ Greater Upper Nile State ca kuny kuäär mi jadid la governor Kɔaŋ Cuɔr Alɛ in tekɛ dee jɛ SSPDF daanɛ kulɛ nyieny ɛn tämɛ kɛ Nuääri. Nɔ, rɛy wec kä Greater Upper Nile State, kä Ulaŋ kɛnɛ Nasir. So, mi ca jɛ kuanyɔ, cɛ wä rɛy wec kä Malakal, ɛn tämɛ, wa cɛ ni rin kɔn tin ti piny SPLM-IO kiɛ ti piny Dak Riek Machar, wa cɛ tha̱a̱ŋdiɛn cɛ kɛ woc, especially ni kɔn la ji̱ SPLM-IO. Wa cɛ kuäär danɛ kɛ finance cɛ jɛ woc, ɛnɔnɔ, kɛnɛ kua̱r kɔ̱kiɛn. So nɛmɛ bä jɛ nuŋ yɛ kɛ gua̱a̱th ɛn bee kɛ full detail kɛ ti kɔn yodiɛn la̱a̱t ɛnɔnɔ. Ban jɛ liŋ ɛ lɛr rɔ̱diɛn, but bia ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ nɛy ti kɔn ti la ji̱ SPLM-IO cɛ kɛ woc. Kɛn nɛmɛ wa däk mal kä mëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2013. So mɛn lät Kiir Mayardit ɛn tämɛ kɛnɛ nɛɛkɛ go̱r kɛn ɛn ɣöö ɛn SPLM-IO ba jɛ yi̱k bath. Kɛ ɣöö lat kɛn SPLM-IO ɛ duŋ Nuääri. Nyɔk, Kɔaŋ Cuɔr Alɛ jɛn ɛ Nuäär. So mi woc jɛ Nuääri ŋäcɛ jɛ guan ɣöö ca jɛ kɔk kiɛ ɣöö ca jɛ direct kɛ Kiir Mayardit kɛ mi naan bɛ la̱t kɛ ɣöö ba jɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn i̱ ram mi te kuäärä. So woc kɛn ji̱ nɛy ti kɔn ti la ji̱ SPLM-IO, kɛ ɣöö kɛn ji̱ nɛɛkiɛn kɛ ji̱ SSPDF tin kɔn ti piny Kiir Mayardit cakɛ woc kä county ni Nuääri tin kɔn tin te thi̱n. Tin te Nuäär ti kɛ thi̱n. So kɛ jɛn gua̱thdan ca guic jɛn nɛy ti go̱r kɛ nɔ näk kɛ Nuäär, so ca cu woc. So nɛmɛ mi go̱o̱rɛ nɔ dee yɛn a ŋa̱c. Kuanɛ ben kä lɛr dan go̱o̱r kɔn liɛŋdɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Rɛy ri̱ŋni diaal ɛ ti tuɔɔk ti ɛn tämɛ nikɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ca näk Nuäär ca jɛ tuɔɔk. Mëë ci ko̱r mëë jɛ tuɔɔk kä Nasir ɛnɔnɔ, mɛn mëë ca gaat ca kɛ buk kɛ chemical, ɛ kum Uganda kɛnɛ Kiir Mayardit, mëë cikɛ Uganda ci kɛnɛ deploy rɛy wec kä South Sudan kɛɛliw ci mɛn tämɛ ka thi̱n, kɛnɛ kɔn la Uganda ni. Ɛnɔnɔ. La thiec ɛn dan go̱o̱rɛ bä thop gua̱a̱th ɛmɛ. La ji̱ SPLM-IO Kitgwang faction tëë kɔn tëë jiɛn piny SPLM-IO piny Dak Riek Machar, tin te piny Simon Gatwec Dual ɛn tämɛ, kɛn ka̱a̱ni gua̱a̱th ɛ ciaŋ kɛ Nuääri mɛ kɛ ciaŋ mi cɔɔdɛ lot, ka̱a̱ni. Ɛnɔ, nɛmɛ dee raa thiec. Gatwec Dual ja̱a̱ni ɛn tämɛ, kɛ ɣöö ɛn tämɛ ruac kɔnɛ, Gatwec Dual kɛ kɔr path ëëdan ëë pay wä, mëë kɛn ko̱r kɛn ɛ tuɔɔk, ɛnɔnɔ. Ɛn ɛ tëë mi ci kɛn lar ni kɛnɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö cikɛ mat. Cikɛ mat ɛ lo̱o̱ jɛn dee jɛ kuany ɛ la ram ɛ la kuäärɛ rɛwdɛ, Deputy Defense Minister, ɛnɔnɔ, ɛ jɛn dee a kuäärɛ rɛwdɛ ɛ la kuäär dee ni rɛy wec kä South Sudan. Nɔmɔ mi ci kɛn ɛ kueŋ pinyɛ ni. Mi cɛ kul la̱t kɛ gua̱a̱th ëëdan jɛn tëëkɛ delegation ni kiɛ nɛy ti cɛ jak rɛy wec kä Juba. Ɛn tämɛ kɛn nɛy tin kɔn i̱ jak rɛy wec kä Juba thilɛ kɛ communication mi te thi̱n kiɛ cikɛ ruac. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ thilɛ jɔɔk mi liɛŋɛ kä jɛ, thilɛ mi cɛ min gɔ̱r mi dɔ̱ŋ dee kul ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn i̱ ja̱a̱ni kiɛ ŋu mi lɛ rɔɔdɛ mɔ kɛ ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö kɛn nɛy tëë kɔn tëë ku lɛ lo̱k tëë jiɛɛnɛ kɛ piny Doctor Riek Machar, kɛn nɛy tëë kɔn tëë ku Nuäärä kukɛ Nuäärä lɛ näk ɛn walɛ. Thiecni ɣöö ja̱a̱ni kɛ. Kɛ ŋu la ca̱r ɛmɔ ɛ rik tin kɔn in tuɔɔk in tämɛ kä Nuääri. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö mi cɛ ku tuɔɔk ɛn ɣöö ti rik ti kɛ thi̱n, position in dan tëë thi̱n, tëëni. So nɛmɛ däär ɛ wä kä yɛn nɛy diaal kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö Simon Gatwec Dual ja̱a̱nikä, kuäär SPLM-IO Kitgwang faction. Ɛŋu mi tuɔɔk kä jɛ kiɛ ja̱a̱nikä ɛn tämɛ Kɛ ŋu mi carɛ mi ca jɔwdɛ ca ji̱ liŋɔ. Kä ŋäcɛ rik tin kɔn la̱t kɛ rut ɛn tämɛ rɛy Nuäärɛ. So nɛmɛ dee ra jiɛndan go̱o̱rɛ ni ɣöö dee thiec kä yɛ. Can mɛn wä can lo̱c jɔk kɛ juak juak. Lo̱cnɛ kä mɛn can a lat kɛ kui̱ jiecɛn bo̱r. Jiecɛn bo̱r cikɛ rut ɛn kueny kuäär. Ɛnɔ ti kɛn kɛ kua̱r tin kɔn tin naŋ kɛ ko̱r. Ti kɛn kɛ kua̱r kɔn tin la spokesperson kä White Army diɛw jɛ la kɔn cut kiɛn la kɔn ka liŋ kiɛ tin kɔn lät kɛn kɛ. So kɛn bum kɛ rɛy län tin kɔn tekɛ thi̱n. So kɛn tin kɔn tin li̱w kɛ ciö Nuääri ce̱tkɛ mëë cia liŋ ɛn ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Nasir. Ɛnɔ a li̱w ni gaat Nuääri kä li̱w kɛn kɛ ciö Nuääri kä ɣöö kɛ Nuääri kɛn ɣöö dee Nuääri dee kɛ lɔ cieŋ kɛ mal. So wä kɛ gua̱a̱n tämɛ rɛy ko̱r da̱a̱n ca tok cikɛ mɛn ŋäc yɛn. Wä ni kɛn kɛ wä nhiam kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca lat kɛ jɛ tëëkɛ kɛ lɛr mi ca ku lat gua̱a̱th mɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n mi ŋi̱i̱c jɛn ɣöö ci lɛr cikɛ liŋ. Kä ŋi̱i̱c gua̱a̱th da̱a̱n ci jiecɛn bo̱r ŋuɛ̈n Nuääri kɛ wä thi̱n ciɛ go̱r nɔ ji̱n bi kɛ lat kiɛ bi kɛ la̱r na. I̱ ci jiecɛn bo̱r ci ɣä gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ. Jiecɛn bo̱r ŋotdɛ rɛy wec kä Ulaŋ. So thilɛ gua̱a̱th ci ɣä thi̱n cikɛ rut in withdraw ni kɛ mëëdan ëë ca mëë cia liŋ ɛn ɣöö kɛn mëë ci kɛn wä ni kä gɛl a ciɛl. Cikɛ rut in woc kɛ ɣöö ci kɛn ɛ go̱r nɔ dɔ̱ŋ dee kɛ nyieny kɛn ɛ kɔn la civilian ni. La tëë lo̱k kɛn ɛ kɛn ɛ dee kɔn ɛ bik nap bi na̱k piny kä Ulaŋ a jiɛn ëëdan ci ko̱r i̱ tuɔɔk ɛ jɛ. Mɛn mɛ wä kɛn kɛ kɛp mɛn mɛ ti cuɔp kɛ 56. Mɛn i̱ thɔr biëëli tin kɔ̱kiɛn i̱ kɛn kɛ kɛp. So ri diaal a ti wa gua̱a̱th ëëdan ëë ci kum Kiir Mayardit ci kɛn naath ci kɛn kɛ dee näk ala Nuääri. So cukɛ cu rom. Nɔmɔni jɛn ëëdan ɛ ŋäc kɔn ɛ jɛ. Banɛ tɛm ruac kɔn ni cikɛ luny jɔk kɛ duɔ̱p ëëdan ɛn bia liŋ kɛ jɛ. Ban mi tëëk kɛ gua̱a̱th in mi ŋäc jɛn ɣöö cikɛ wä thi̱n ciɛ go̱r nɔ ji̱n bi jɛ disclose kiɛ bi jɛ la̱r na. So go̱r jɛn ɣöö dee kɔn ɛ keep nɔnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛn ci ti̱ti̱ cikɛ rut in la̱t kɛ jɛ. So jɛn ëëdan go̱r dee nyuak yɛ kɛɛl banɛ nyuak ruac kä ti kɔ̱kiɛn tin kɔn la̱t kɛ rut yɛn. Mɛn juak Doctor Riek Machar ŋotdɛ duel yieenkä kɛn nɛy tin kɔn tin la buɔ̱ndɛ kiɛ officially, nɔ, Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ŋotdɛ luaak yieenkä, nɛy diaal kɔ̱kiɛn Gabriel kɛn diaal ŋot kɛ luaak yieenkä, nɛy ti ŋuan lo̱ŋ kä nɛy ti kɔn ti la ji̱ SPLM-IO kä ri̱wdiɛn diaal kɛ Nuääri kɛn diaal kɛ gaat Nuääri. So ŋot kɛ luaak yieenkä, ci ri mɛn cia ŋa̱c ɛn ɣöö ci Kiir Mayardit ciɛ lo̱k ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee naath dee kɛ ji̱ kɛ Doctor Riek Machar, ɛn ɣöö kua̱ckɛ mi naan lɛr rɔɔdɛ. But bɛ tekɛ thok kɛ kɔr ni̱n tin bëë, ni̱n rɛw, ni̱n diɔ̱k, ni̱n ŋuan, banɛ mi naan lɛr rɔɔdɛ banɛ jɛ liŋ. So for now, ɛn canɛ thuɔ̱k gua̱a̱th ɛmɛ bä yɛ nyɔk nöŋ ruacni kɔ̱kiɛn kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn bëë, bia te mal, bye bye.